Mui bones, tamos acompañaos agora por dos de los invitaos cosplayers. Primero vamos a pedi-yos que se presenten y luego vamos face-yos unes entruguines. Mui bones. Hola, yo soy Darka, cosplayer de Valencia y emporte fent cosplay 12 años. Hola, buenas tardes. Yo soy Amazing He-Man, cosplayer desde hace 2 años. La primer pregunta que tenemos ye, ¿qué vos ta paeciendo l'eventu Asturies si nun tuvisteis enantes? Que nos contéis un poquitín. La verdad que una maravilla, ¿no? Hay una variedad increíble de contenido. Hay manga, hay cómic, hay Star Wars, hay cosplayers también. No, no hay ninguna queja, la verdad que nos ha encantado. La primera vez que estamos. Y yo estoy disfrutando molt de la comunidad de cosplayer d'ací porque tots son com familia. Es que això es sent com si estuviera a casa, pero amb el fresquet bo. Ya entrevistamos a más cosplayers y la entruga que-yos tamos faciendo ye, ¿cómo llegasteis o cómo empezasteis a hacer cosplay? Yo por su culpa. Contactó conmigo por Instagram para hacerme un body paint, que por cierto lo vamos a hacer este domingo en directo. Y ha sido ponernos en contacto para hacer body paint y terminar haciéndome el lío para que haga cosplay durante todo este tiempo. O sea, lo que sé es gracias a ella. ¿Y Darka? Pues jo em vaig empezar a fer cosplay perquè volia ser com els xiquets guais de les convencions de manga de València y fins alora jo en continué fent cosplay de manera profesional. Pues munches gracies pol vuestru tiempu. Anímovos a que veáis les sesiones que van a hacer de body paint y que veáis el trabayu que faen, que tienen stand na zona de AnimeCon.